We talk football SA. Awu, Kaizer Chiefs madoda. match. Awu, madoda. Golden Arrows 1. Isikole esingalindelekile mfowethu, igama kuqala. Igama Ayanda kwaqobane, ekhaya kuseBhizana. Limpondo. Mfowethu, hey, I'm very disappointed. I-Chiefs la khona today. Kubuhlungu. Expecte ukuthi izowina i-Chiefs noma at least three goals. But abakwasanga ushaya even a single goal. Lutho. Kodwa-ke as a best, as a coach, i-Chiefs ezabuya, mfowethu. Spirit. Ispirit isakhona, i-Chiefs yabuya, mfowethu. Into engifuna ukuyisho nje, ama-fans we-Chiefs akabe patient, nibe patient, bafowethu. Ake nibe patient, bafowethu. I-MTN 8 akusho ukuthi kusekuphelile. Awuxoshiwe ku-PSL. Ah, ake nibe patient, bafowethu, supportela abafana. I-league yasephefeni. Iligi yephefeni. Iyephefeni league. Iyephefeni iligi. Ake sikhohlwe nje nge-MTN 8. Yafika lapho makhelwane. Uko baba. Ubaba. Uko baba. Siyabonga mfowethu.